ahiling pen kardom chipilo, Langpher atum aphan kardom. Te neli, pini labangso neli ahin pen ison Langpher arat aphan ta kachiningrilo, lapen abangke selam klar kachipi asonlo. Kedamtang neli December chiklo tarik 2 KSA pen kepatirpi pon Anti Drugs Awareness Program amei along labangso neli lamchak kachipi do. Neli lamchak kachipi abangke lalo. Pining arong ke, arong tin along neli suri kethom thompi pusi neli pangdak ponlo. Si labangso ateng pen neli kedamtang December chiklo tarik 29 arni neli Bomra Dorso Pathu Aklam along rong throksi aphan abangke neli piponlo. Rong throksi aphan abangke neli piponlo. Lapen bad baki arong dolang, te Langpher along abangke arong thilo. Kadokave pen total 173 village do. 173 village pen abangke rong throksi abangke arnisi kedamtang 28 December arni pipon-etlo. Lasi laso aphuthak along abang masapso arat atum pini neliphan bhul bujabuji dokok ta thek mene, aning nangkoi dokok ta thek mene. Laso aphuthak neli ahin pen rat aphan neli kepachiniji aphansi neli press meet pilo. Lalo neli lamchak ateng pen abangke neli papleng pon mati. Langpher adang do-an ta neli lamchak ateng pen neli papleng pon. Ta laso angbong pen a-phase a-phase abangsi neli piponpo, la Rongker karkli aphuthak abangke a-phase phase abangsi neli piponpo. First phase abangke rong throksi aphan piponlo. Kechengsi abangke Habe Rongpi arong, adongthu abangke Borsing Kro arong, lapen Nongba Tokbi arong, Babu Tokbi arong, Babu Terang arong, lapen Babu Sing Kramsa, rong throksi aphan pipon. Lasi non abangke totally neli kepa complete aji abangke neli la Rongker second phase piponpo, Rongker aphi si piponpo. Rongker aphi si piponji abangke lalo, rat atum abang kimi kematha dam. Pini kabhul dok, neliphan kabhul dokok tahai mene. Si amen abangke neli Rongker ke amen kan si neli piponpo. Rongker dia sitame, la tarik 5 sitame, Rongker amen kan si neli piponpo. La suri 2 an abang neli pachetang po. Ne suri thom thom pusi pilo, tame Langpher abangke havar thi-oi ajoine abangsi suri 2 an si neli pipon thekchotlo. Si kedamtang tame suri 2 an si neli la rong throksi atum aphan abangke neli piponlo. Tame non kipi nangji dolang. Langpher abangke havar thi-oi ajoine abangsi suri 2 an si neli pipon thekchotlo. Si kedamtang tame suri 2 an si neli la rong throksi atum aphan abangke neli piponlo. Tame non kipi nangji dolang, la kipi nangji do-an tame second phase, third phase, lasonsi neli piponpo. Lasi pachetang aji, la pining la 2023 angbong si neli pachetang pon-etpo. Lasi non second phase abangke Rongker aphi le te piponpo, third phase lason piponpo. Lasi labangso piponji systematics abangke lalo, Rongker aphi neli piponpo, tame halaso abangke Rongker aphi piponlo pulo tangte, pini korahi tame namlongpo, pini balting tame namlongpo. Amo abang dopo. Lapen non Rongker ahut kipipon abangke lalo, Rongker ahut abangke Rongker amen pen pini avo nampo, ba pini ok nampo, labangke amo abang nangkledetpo. Tame amo keklang atenglo, amen abangke Rongker amen kan si piponlo, vo namlongpo, lalo he. Sitame neli ahin pen kematha abang ta lalo, Rongker aphi le pipon sitame, amo abangke Rongker amen pensi piponpo. Rongker amen pen piponlo pulo tangte pini korahi tame rat atum chonamlongpo, ke balting tame namlongpo. Lalo pulo tangte mo juk juk tame amen abang dopo, anong abang dopo, je amo Hanse Sangho si kipiponlo, Hanse Sangho si kipiponlo. Rongker abihu le piponpe sitame non Rongker de le pi sitame alangli lamchak ateng alangli chepaplenglo pu. Alang rat atum tame neliphan isi anong dopo, lapen neli tame ning sampo. Pu labangso aphuthak si neli, pini neli ahin pen rat aphan neli, neli lamchak ateng pen neli kepapleng ponji aphan neli isi clarification po hisap neli chipiponlo. Lasi labangso along neliphan rat atum tame, Langpher arat atum tame jate neliphan, thangta neliphan bhul bujabuji matha thekji aphansi neli pini press meet hoi pen neli Langpher arat do-an aphan ta neli lam klar chipiponlo. Si labangso lam klar chipi ke neli keklem un-e pu aphan neli lam klar kachipi kali. Ba paplengple pu aphan neli lam klar kachipi kali. Neli kepapleng ponji aphansi neli lam klar kachipi, kepachunjun ponji aphansi neli press meet kipiponlo. Tame labangso keklem ponji, kepapleng ponji pu along tame rat atum abang neliphan pini bhul bujabuji dokok na, pu kematha, nangmathadet pu ajoine si neli atum sekot pen neli a press meet chipi ponlo. Si first phase abangke la Rong Throksi ansi neli pon chotlo, neli ta apor che-adjust nangkok, apor chelang nangkok, athe Langpher along abangke adam thidun pu ajoine amatsi, si la rong kerdetlo pulotangte second phase abang piponpo, first, second phase, third phase lapuson si pipon nangpo, lasi neli Langpher arat aphan chiningrilo, jate neliphan, thangta neliphan, neli bhul bujabuji avedet nangji pu ajoine si neli ahin pen press meet chipi ponlo. Si labangso press meet